Kawe terang biaphan non puta PMA baya hemso patang pipeden. Hemprek pendang lok kaprek akisong aputhak ASDC gari pachejeng pen kachesong. Kajor ingtipi se kachelang japhan kerap kachahang. Karbing nong life Adap Abirta long pen nilisami juli baby nonarji tha birtang ton pen. Contractor atom tangka kapanglim japhan kabor iya joini ningkan ke thompleng te pita lakha krehini phuloni constituency kaparlo vochet tok biarong along PMA via hemso kapatang pipedara jok kawe terangpi ningtu kachipi. Peneng aning kanang bong kitang te PMA via hemso kedo anta patang lap nang jipu CEM pen hukum kapaso apita lakha krehini phuloni constituency kaparlo vochet tok biarong kedo kawe terangpi hemalong PMA via hemso pinirani anta patang pipederlo. Ahem arit kido ke thaga thai ka tuma phan sarkar pen PMA via hemso kipi ponalong kawe terang pita kelong dun long ajok penangan aning je parong pondo setami ningkan ke thompleng dera pita ahem ka patang pi pedera jok aning je parong naglo Perangkia butung ka homri dam hud kawe terang pi ka chathana tengke aphong habar ki hat blok alongta helat damlo setami ahem ke tang jala mamatsi avilang lapen phuloni MSC dorsing rohang alongta kapate bogda mahut pini penap angbong ita nang paklopo alam chak nang pidera pita pinirani anta tin iplangta nang klokle pusi jethan pom amen ke abu cetok birang cetok birang nali tunggu koso homusti sipuri lo lake phuloni hamasti Puluni homusti sipuri lo ande la so hem komentu ningkan menoi pangcheng ke aningkan mang tani liba ni ninga vider lon sami ningkan ki thom bak duig lobon ningkan ki thom son bak duig lobon tante la so hem so nali tuman komasi nai wan pilo komol tok bi lake kona rong sorne dak rong sibelo ni tu sarkari borgang bural sarkari borgang nalo dak nali tumarong asor ni tumarong asor mal tante nali tum la so hem nang patang pi pede da ponali tum cipudam dela ni tunge piglo gram sibe khanta pulo ni lidum khala tok bisar tum han anta pu ulo ki piglo gram ki pigelo minister la rong hang long anta dami kelo ni tungke rong hang anta pulo mal nang paklu pulo anta nang lile delo mal bangke itum ko amisilo elo anta dam lo ni tungke kini lige chini delo par ke jo asina patang pig vek nang polam long lo ni like ke do thai ve ja thai ve so ko mamen men sina le lo ni limen pe nang limen pe si asam so ni limen pe sina lo tangka ke ni tumke bata hini nang pita ni tumke ni le account pen ke bang long transfer phak har phan transfer phak ke ni tum bang la tangka paisa bang ni tum ba chini de komol dok bi tong bi ni tum chini de lake bangso hemso ke ban lake vochet tok bi ASGB komol tok bi henlo lasi aling benon hem nang patang pinang po athe kido ke thaga thai sumpik anupusi ningduk alam the chepaklang pom phuloni pendir chuna rongpi lapen hawar ki hat pen harsing rongpi karbeng long la autonomous state phuthak kachesong kangthur ponjia phan lapen prek jama ki song phuthak kedam tang mati jong ni phaing kora troxy arni volong koma jia long ASDC asong atum bai pachejeng ponsi kachesong asai kedeng pon Autonomous State kachesong kangthur ponjia phan lapen hormu hotar ardor kapaso pendanglok karbiang long along rat chare asong atomon kijap nang kahengno anparta KAAC along kedotang ajakong kachirui boma phuthak pangrum ponsi ASDC Bokalia District Committee atumpen patir pi ponpen kedamtang matijong ni phai inkora troxy arni langpherpen singhason constituency along motorcycle armu pachejengpen kachesong asai padupon Hum pharo isi so se ASDC asong jala ben klembang atum volongkomaji higher secondary school pathua klamalong chingrum si motorcycle pachejeng pangcheng ponlo ASDC tiri pi kong chunbang Samuel rong hangpen kapachini tengke bangsom motorcycle kapachejeng asai kedeng nang kok lake karbiang long along rat chari asong among ve ke jap kahino jok khei hi janang bong kacharbo mimi pen kapajok pon thekjia phan lapen jojor cholang mate hormu hotar anam kapaso aputhak pendanglok autonomous state aputhak kachesong kangthur ponja phan anparta karbianglong autonomous council along jakong kapachuri boma puthak si jasimet kachesong padopono pusi ningje ini la so rally bike rally ke pado akemang gela hello janon karbianglong along itum political situation hengno lo dake communal politics dolo atum economy ta hingno biglo
hormu hortara dor ke su pen jenglok itu makui hi no bangke council long non pini power ol pin lo lasi puthot SDC asong pen autonomous state movement second phase la sukang thurji phansi pini itum chengpon lo lasi non dak de ke lang pher pen nomat singhason sor bike rally ke padupon la bangke laso movement kang thurji aphan isi non awareness aphan si itum claim lo Volongkoma G pen Velson Terang Karbi Anglong live. Lakhain koi rapho nilip MSC constituency ke parlo koilamati sardeng ingtia rong amekar kensing rong pharapai amek chechar chedet banajok amek kachelang japhan kirap kachaha pirthe kisom dunke emek henlo akathe anglo emek jongsi chechar dunde lipute so pirthe along somdunta kangting kathe angpen danglok pirthe alir thangta chini dunde Lasonsi koilamati sardeng ingtia rong amekar kensing rong pharapai Kajor ingtipi arta ningkan troksi keb rasir keb kedam tang phai kunia chiklopen men amek kachichar chidet penajok penangana kisung nang dokoklo halapu doktor atumpen ke than bona tengke amek raknang pupusi than pachini pondo bonta ahem kiduk darajok operation abangke hilowing alamlo dowai imu kachonamjia phan anta jakong avedetlo Lasika jor ingtipi amek kachelang jia phan Karbi Anglong ke thikiding Jasemet CEM MLA MP lapen nilip MSC Pobitra rongpia tuma phansi kerap johangpon Kajor ingtipi di Kajor ingtipi ke nangli ke meki char tipi no bodi la nangli phan mani mana sang han ta ho meki lang phan ngarap tum wang ma nangli lo Wang wipin ang di. Madu ta wang we poke. Wang te wang ko di. Te sulom ke nang li sang han nang thon atum do ma nang pan. Ave di. Madu ta we. Ave. Ke nang li non kithe ke ding dum han choning riji bang pulo nang li. Ken pe. Ma pan. Ma pan di. Tahu mereka berdelu pulma, la pulma ini. Mereka bernanggap tahu. Ini kong itu lah. Kami mereka berdelu siapa berdelu. Nak tetap berdelu. Men put men nang li kichichar chike. Lujon lu. Cikloyon gitu lo di. Cikloyon lu. Cikloyon di. Dam sekidat lo di. Arta kan nang li ke lan do ke kalilang di. Nang li jakong do lang ke. Jakong do. Mek chichar che join ni si. Dam ne dat di. Dam ke jua panggil mata hilang i. Bermula ni ni kente. Long or long. Natung nang kego ni je. Long or long dam ulang. Dam ulang. Seta nang li mek bang chichar che. Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live. Dekpi nihang nirep angbong kajathang klong kang thilangso alangsun kelangchari klembang phumate kang thilangso development committee klembang phuang bong pen puthot akimi klembang kangbai ponthu Bharat aderalo nihang nirep angbong nongnam kajathang klong kang thilangso alangsun kijui kelang adi malong kang thilangso development committee kedamtang surihini rakre troksi aningkan pensi sengponlo Bangso komiti ke Japon ningkan ki thom nang klengsi puthot ke damtang matijong ni phaing koraner cap arni kang thilangso development committee ar bugimi ingbai ponthu Kardom Karbing Long live kelang rara tum don pinil tum Karbing Long live pahin penda kang thilangso eco tourism sport lo sidolo lake northeast ang bong kache thang nai all India long kache thang club lapen munit ki ong nai medu ki long nai adim no non marke Karbing Long bong panke la siladak kelang chari phan Deputy Speaker alang li kapin khat pon ateng Rite Singh hi kapin khat pon ateng lapen Forest Department atum pen Ranger Rajan rong pitum kapin khat pon ateng ladak isi Development Committee seng lo labangso committee bangke ladak tangka revenue collection kirung dun pen chenglok alang litum penang cipaduk lo cukidam tang 2017 ningkan si alang litum labangso committee seng lo lapen pini bangke ningkan bri ke chok le kai lo la si ningkan ki minang le prang alang litum pudi di full lo pini bangke pini alang litum mei do erlo mei do der pini bangke
body di samai risa full lo lasi aparim presiden lapen akimi presiden apan lapen kongchun bang apan ilitum Karbing Long live pen alang litum ke klaim kedam kacepaduk pon lapen ko PPC ke alang litum kator adoma pen PPC ke klaim pon nahima bahaya puta litum Karbing Long live pen arju ponona ko ve akumuti halaso ke seng cheng ke bangkre terok lapen arlo soto bang bangkre hini laan ilitum halaso ningkan pen 1917 ningkan pen ilitum claim that pen piniarnian bangke nilita ane longni longthom lasona presiden dokok amasin nilita ke claim ta kiun elo lasi lapen nili noveta kedo kedam ta asapu joy ke joy wana vedera joy ni si nilita puthot la daga presiden bangke akapre ka phan pilo la daga kumuti phan si nili mata ing vailo akapre ka phan nili ing vaive ke paduk tangatum lasi aprang hala suhura bangke develop Presiden Secretary si Enbom Sinon bangke alang litum niliphan bang si presiden enang pu pojo ni pen si nilita presiden pini ar deik lo pen alang li koan ma ke dam tang la non pini penan ke alang li pan punai ke ex presiden alang li koan ma ke klaim ke Japon la ningkan koan ang bong ni la sauteng pen ke nilita non bangke bori pon po la penda kumuti tum doan setame nililong tame bidi sore nang pidun po la pen ceram na situ dun po bupan se kado we fanta chuning ri lo la pente ngadak minang ana kisong ke boy pu bangke lalo nilitum suman homoy ke dak minaan amunitum han kache fight nang do ko dik labang do po labang ya hom lo kado we kana jana po labang ke chuo yuna din pana potsi la ke chuo Bangso arpu kimi kang vailong chingbai chingsai pon therapy Bapuram timung aphan maipu Bikram rongchahon aphan dun maipu Rupom hamse aphan kongchun bang arpu pekpon Dena rongpen Bikram teron Karbing Long lai MP Horen Singh Be Ingpu Pidonsi Karbing Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Asarpi Kalitang Basapi Teron Pi Chikimo Amenpen Ingdeng Pli Kechok All Karbing Long Inter Sub Association Badminton Kachepati Pangcheng Pon Bomlo Karbing Long Sports Association Amaipu Karbing Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Assam Badminton Association along Working President Mandun Lukupen Karbing Long District along ta Football Anathule RD Kiti Ponchat ki Chokche Football ben kaprek kapathua anathu Jasame Badminton kapathua anathuta owe kimi awasomara toma phan pachihong dunang jipu akimang padoponsi alang lisarpi Kalitang Basapi Teron Piamen pen kedamtang ningkan suri hinira Kretroxi aningkan pen Diphu Kasa Indoor Stadium along All Karbi Anglong Inter Sub Association Badminton Kachepati Pangcheng Ponlong Peneng ningkan suri hinira ingkoya ningkan anke labangso badminton kacepate pli angdengan nanglilo. Kasa kapatir pipon Kalitang Basa Piteron pi Chikimoa menpen pli angdeng All Karbi Anglong Inter Sub Association Badminton kacepate kapangcheng longja phanpura Kasa atum kachopapon aluhi sarpo MP Horen Singh Be pensi ingpu pidunlon. Kangpua Maya Long KAAC CEM Tuliram Ronghang MSC Richard Tok Bipendanglok penang an kethe giding abang kubang phetungta chetong don Maya Long aluhi sarpo MP Horen Singh Be lam ke jai pona tengki inut det longri kachari abang pupulote akemang dovek nanji laso tengsi KAAC CEM Tuliram Ronghang ki inut det longri aparman akemang ke dovek abang pupinak pusi ningje pon Ini tarik masih kan kami berikan kelompok itu kan kami akan ini akan bahasa Jawa amen for international association dan konferensi langsung mengenai
Sambal Mati Kaiban Nilipai nilitu baju online nilipai pasal sekali alang langen tete mingkan ya coklo industri beton open anda under 11, 13, 14, 15, 17 level veteran championship masih ini Indonesia itu kecil online mat Matijong ni pha inkoraner cap arni kecheng si kachepati pon veteran pen open na longke KAACCM tuliram rong hang pen ari sanghwa tumsi hai pon bomlang labang so badminton kachepati lake matijong ni pha inkoraner cap pen matijong ni phai thom cap arni ansi padu ponji lapen pangrum pet pen bang pharoi sira trokner cap atum kachepati dunja phan amen chethap don tanglo Diganta Teran report Karbiang Longlang Pinya Adap Abirta ke lapon sikang tonik lo domethak me arni ke me